Абайты Уасойы музейы культурон центры фыццаг хатт уагъд ӕрцыд лекци. Университеты профессор Битарты Зоя ӕрдзырдта Абайты Уасойы цардвӕндагыл. Музейы директор Остъаты Мадинӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй фыццаг лекцимӕ ӕрбацыдысты республикӕйы интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, сфӕлдыстадон архайджытӕ, афтӕ ма ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр дӕсныйӕдтыл хӕст минӕвӕрттӕ. Ацы азы фӕудмӕ ноджыдӕр хъуамӕ уагъд ӕрцӕуа 10 ахӕм лекцийы. К работе будут привлечены ученые как, север, как юга Осетии, так и севера Осетии. Вот, первое полугодие до июня мы планируем провести около пяти лекций. Это, значит, к чтению лекций будут привлечены Людвиг Алексеевич Чибиров, Коста Георгиевич Дзугаев, Джулина Давыдовна Остаева и Бессолова Елена Бутусовна. Это профессор СУИКСИ. Музейы директор ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы цӕрджытӕ кӕд лекцитӕм бацымыдис кӕной, уӕд сӕ уадздзысты ӕндӕр фӕзуӕтты стырдӕр конференц-залты. Нӕ адӕм хъуамӕ зоной нӕ зынгӕдӕр ахуыргонды куыстытӕ, банысан кодта Остъаты Мадинӕ. Лекции состоятся в раз в месяц. Значит, мы будем анонсировать в средствах массовой информации, на какой площадке состоится лекция, потому что вы подниметесь и увидите, что наш конференц-зал вмещает всего лишь 30-35 человек. Мы потом уже выберем более такую широкую площадку. Это и зал Югостинского научного исследовательского института, может быть, и университет мы попросим. Ну и, естественно, площадка Министерства культуры – это конференц-зал библиотеки. Йӕ лекцийы фыццаг рады дӕр Битарты Зоя банысан кодта Абайты Васойы стыр уарзондзинад йӕ бӕстӕмӕ ӕмӕ куыд уарзта йӕ хӕдзары цӕрын, уый-иу Ирыстонмӕ ӕрцыд уалдзӕджы райдианы ӕмӕ-иу фӕцис суанг фӕззӕгмӕ. Мӕ абон дӕр ӕрымысын, ӕз афтӕ-иу слӕууыди мӕ-иу хӕхтӕм кастис. Мӕ ӕз бынӕ Ксенияимӕ бадтӕн бинойнагимӕ, мӕ афтӕ ссу мадам, ссу алӕмӕ ныр дис кӕны, цӕмӕ мӕм дзуры. Акӕс мадам, акӕс, уӕртӕ дам Хъазбеджы хох куыд зыны, зӕгъгӕ. Ӕвӕццӕгӕн, иу афтӕ чысыл бынат дӕр нӕ уыд Ирыстон, ахӕм бынат, мӕ Васо цы бынат нӕ уарзта, мӕ Васо цы бынатӕн нӕ кад кодта. Битарты Зоя зынгӕ лингвисты цардӕй радзырдта бирӕ ӕнӕзынгонд цаутӕ, равдыста хуызист ӕрмӕджытӕ ӕмӕ бирӕ азты дӕргъы цы лекциты фыстытӕ бахъахъхъӕдта, уыдон. Уӕд ӕз мӕхицӕн загътон, адон хъӕуы ныффыссын. Уымӕн ӕмӕ ӕз абон адон кӕд бамбӕрстон, сом кардыдтӕ кӕнын, ацӕргӕ дӕр уыдзынӕн, мӕ сӕ сом нал ӕрхъуыды кӕндзынӕн, мӕ мӕ та бахъуыды искуы. Ӕмӕ ӕз йӕ ахъуыды кодтон афтӕ. Бахъӕудзысты мӕ сомбон йӕ лекцитӕ. Ӕмӕ йӕ дзыбар ракуырдтон. Кӕд гӕнӕн ис зӕгъӕн, уӕд сӕ дзы ныффыссон, уымӕн ӕмӕ дзы сомбон чи зоны, ӕз ну, мӕ мӕ том хорз ерындом дын кӕд истӕмӕн равӕзуӕттом сӕ ныффыс. Цӕгат Ирыстонмӕ хъуамӕ разына уыйас, куыд ӕй зӕгъон, лӕгдзинад ӕмӕ ӕфсармдзинад, ӕмӕ нын дзы хъуамӕ исты фӕхай кӕной. Уымӕн мӕ Цӕгат Ирыстон уыдон сты йӕ фонды библиотекӕйы Абайты Васойы фонд, мӕ уым сты. Ӕвӕццӕгӕн дзы исты ратдзысты, уый гӕнӕн нӕй, мӕ дзы мацы радтой. Азы кӕронмӕ студентты хайадистӕй Абайты Уасойы хӕдзар-музейы уагъд ӕрцӕудзысты ӕндӕр культурон мадзӕлттӕ дӕр. Кокойты Анжела, Тыбылты Эльвира, Плиты Янабеты Талимтатта Таксана, информацион рауагъд абон.